Бурюн Руди, Алруки Мигар, Авайата, Ду, Тюкутер, Джону Аблера, Калават, Булла, Дебитерун Навай. Бу, Тухана Бихиги, Бигун Сихилик, Юн Сюх, Мухи, Нулахаму, Тингата, Тенге, Сайдан, Баранихер. Тюкутер, Санкарунира, Барбуллари, Вонна Албуна, Хайдак Ганан, Беримет, Булла, Косиби. Тюкутер, Нукунигура, Члербит, Бихиги, Бу, Тиметула, Бигун, Бихиги, Сихилик, Апсетиях, Питонуха, Бу, Пандемия, Кемигар, Тон, Барадана, Онлайн, Косиби. Онуха букем неги тухамит ити тюкнехинге тубихи курдук болбут боллагана. Эбетер оннук чугас жумбу болбут толахтарна биги бири битер саналар гутун лестиқатен сөйп итене итлах болахат нерен келиқатен сөйп. Телепенер бит нюмедерен натабын агас тауз сөйсу он тюет 229 сүрбекке 6 икен. Ватсап бит нюмер студияға тюрден икке ату тағыз тауын сәттен нюмерден эмерен келиқатен сөйп. Бүгін 5 сыйын 16 күнен дерекенем. Басантрон биребитен сонлартан сағылыбы толкурдук бу күннерге нюрба улуғыгар конвируғынан сутулубыт кихақсаны элбен усты былығынне уэскетем тұруқ қайдаған білеген бейге улуыз бағылыгын кытта. Кепсет екпіт бейге нюрба улуғын муниципальный тірлі бағылыга Алексей Михайлович Накентев кытты ғанырыр. Алексей Михайлович, өте кейханы? Өте кейханы. Яттон билген кырже комоюн кыйын улустарынан тарганы үксәнерер нюрболуху гариме билген балыгыны устугуран турар денетеллер бүкүн бүгүн төһө кихиден агынур оты. Тан бийги республикага кулун тутарган хаттыс күнүттен охобай балыгыны билдер ягыттан агуган төт күн бут билиум нагар онда бу бийги бастакы положительный результат бесин хаттыс күн яманны билдебите бүгүнкү күн тургунан Бугун бехеси, бугунгу күнгө 15 бул случай бар, COVID-19. Ол жерден 14 лабораторна подтверждённый, оны бийик баллагына лабораторна бирге келтирилип атак генлер жактан бар. Балардан баллагына 6 киши бул вирусту иддияга келген баардылар. Агыс баллагына бул коронавирус инфекциясына өтүп жөндөн. Бага бир бул положительный результатта Гэрэ хакпытын турган мэттэ бүтүн жокустай коракка санэлесинны. Сонан билеген үлэбит хамнас бүттен барыта бу контактна хэрэддэри көддөхүн Роспотребнадзор медицинска үлэхэттэр бит атрэгэнна штабтар булан үлэхэ олору бут. Бу барыта республика дүгэр дүдүнэн балыгэнне билдэрэ бүтэн кэнна барыта балтыра тэгэнча анахлэ бийгэтті бут. Бу хэттис чыгылаттан бастакы положительный результатта кейбилли битенкенде бихиги 213 аналиги бу ПЦРге үтам турабыт. Олортон бүгін да үст-үстүд бабихе отрицательный 15 положительный онна хэтту 13 анализ билигин үлага хэтта, жокуске коракка. Бага хангиттен дәбіт район, центральный район лаборатория тыгар ИФА исследования ора болуут, исследования Онда боллагына 113 кихи анализ бербите. Олортон бу агыс положительный ден бу пока бар онна батына отрицательный. Олортон ИФА кенин химмил ПЦРга жүгүшө көрүнөт. Алексей Михайлович, тети дүйдөн барып алыган тенелер дүй жайган тенер кихиден барды. Билген боллагына бүгүнкү күн тургунан ковиднай оот инфекциона деление 11 кихи бар. Онна тара Джиага, самализация, хатаннар, он не тенелде. Балыгага чоң местегат кайдагы тиерду? Балыгага яхе атын улустарга тегне атака бия тона гуэн төт күнү буга тутус тутуган келбит улус боламыт атын улустар колу буддарыгар бихиги тон белем олот. Тогу дете каттан инфекционе деления бу үс абсорбатар аны боллагана бихиги нюболуга Вахтова бөлөк дәхбит. Бу кайна байтак кеген дәхбитге балтыра тыгынча үлелер, үләтә дәхбит. Олары мия алроса компания төбеле һәм ма кинелере мия бу перевахтовка бара җон бутун мия ман изоляция һәтер ыталабып бит. Онан оттан бер һин итен не белем не холорын тура бит. Эм том оттан боллана район балы һәтер бата барта бар. Онан оттан Белем курдук. Билеген баллар биги хыл бытада чыбыт ден ырыны кенниктен хысыбакка
Иннитен бақсуға. Тоғы деді қатып, бәғі Айсен Сергеевичке ВКС болбыта, ұлыз бағылықтырын дакалақпар, дакалақпар әппетін, онына республика оперативны штабығар, бігі бұнебі оперативны штабыттан әтекілдер біппет, нөкба қоратығар чолан, онына октябрыстан нәлекке. Улахан муниципальны тәрелелер біттігар полной самоизоляция режимін келдеріңді. Оны ұттан білейін кәті әбетір. Бұхары тақсырын. Оте, бұл аппараты қайдағы? Руем малыға тегер түйет үйвел аппарат бар, оны ұттан самодостаточны. Сөйт. Оте, те білген үгіз күйіне туақ кәті доғылады. Бары кәлі, білген ұттан сайын болла, олар үйріқтерін шағын бітті, негенан итит үттүтүгер де кайда катаган эркелер аты. Уну ичи көрөтчү мөй итеребит. Бу кайда келер аты, анализ түмүгө хеп болор оңрондо. Тагатон итинде баннык. Отон билүү феральны хуо. Тобиһинна нар, бу билүү мунахан. Анан тон билеген жок, кусек бараттан наха албак бу эбага эга сетер оголор, от отпускниктар наха албак эленер элдер. Бот бот. Ону биһинде республика бу тага багалыгын Ukahro olurammut, kelahni barahni bu jommut segebit kitchetallarga tuttunallarga üle ütabut. Onu her gattan menah kelahni barahni kradiyalaga bu jonu bihige kaçaktı hatırbut. Togana barahton kanyesna bihige federalne huolu habar bihige palnomu çubut potak. Yuhe halgınan temelüet kelerde miye bihige palnomu çubut potak. No, jom kelita nahal bata. Big on ton diksinebit. Оттечен электр гетигер чогоно кайтаган бар буллага ди. Эле контрол отту күйүрөр буллага ди. Чекелер буллага биги чевет сатуру диктара. Күйүскө үйлөлөн биги отта бастакынан граница бутугар түкөн үрөккө үйө билүнү границалар үрөк битигер кунтарга барар бу үрөккө агар эки постура белгин дааны курулуу ташта тураллар полиция сатуру диктара биги волонтёрдар бутун көмөлөндөр бит түйнөттүгөр бу ГИБДД сатуру диктара тураллар пассажирская перевозкалар, таксомоторная служба гырыларын биге тот көрөбү кинер көңүлләнмәк указ бытынан. Онотон итенне жоңго бу рекомендация туттуналларыга элбек үле барар. Аны ол бадыр петиген тон жон серке хылайда быгылах на эролоро саман сайын келле кели бары бар. Онотто биге жону дөөптүн дехин маннын мерелер кинер тустарай болла. Ото билеген ичи отыгын кемекеллеген ай хим бир анализ туттаран билетер гела дробига петнестек солсу сыгынна ханан так тиер булак атты тиер булак тере диет. Онотон түмүккө сен мухабиш туге теңете бу нюрбаттан түрттө жоңго онотон бен улугун жонугар. Тартон биге рене бит, биге үрү халатта ханялар бит, ропатраннадзор үлөхеттере онотон нехле халаттата улус оперативный штабы механа бар. Bu arını baksalar göğüpte gülenin takımda bir hikaye doktor doktorun sök. Onu otomanlık mihana var, uhunluk, bu cam targamatın tohuga kaç bir dike epit meslek oldu. Kündü bir de dolaktan var, bu cekuse korak olur, canlar hep geber, depo mağarabın, televizyonun ehegi, bu paka İldar Khan, Ukaha, Hübe bir iş günün kildiren turan, kaçaktanlar, kaçaktanlar bağlılar, iti bir yeme adlı, keligitin, barigitin, bu tuttuğuna tüherge tiyerini rabın, onun da bayağıtın karıstanın, çugaz cangutun, oğullar gütün karıstanlar gütüyerini rabın. Anladık. Alexey Mikhailovich, bugün bu tübükte hülagatten bız bulanın bir hekayı fergat aksan kıttı bu kalmaktan abın, hülagat sitihileri. Күнү көрөчүлөрбү билгенде биги кылгастык токтон агыгын ол кенеттен аргын аллан же бу бир самый үгүз жону долгутар онуттон комуга кийген бу пандемия кемегер бу төкүннөхин үлөтө де үксен турат дилдер ичи төхөрундагы ону келер түймак бетердек бу бигинин бирге болуп я уверен в своем выборе и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с Аргыс-кредит. Аргыс-кредит. Накопление для будущего вашей семьи. Не оставляйте малышей без присмотра. Храните спички и зажигалки в недоступном для детей месте. Расскажите детям о пожаробезопасном поведении. Пожар легче предупредить, чем потушить.
Лес – наше общее богатство. Сохраним его для будущих поколений. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве, готовые и строящиеся, рядом с метро. Выгода от 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318-222. Внимание, внимание! В торговом доме СРБК ликвидация коллекции. Скидки до 70%. Спешите, таких цен больше не будет. СРБК! Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Пандемия кемигер бары дегалар дубут. Онлайн өңіні оңыру кирбетінен төкінін. Әметін жонал бұннан қатчыларын ұлы саңа көрінлері бар болулар. Бұлінгі кеме ордық жолан әлбәті ден әтелілер, маныққы кіржағыстыры болбатақ әдірдер күтті керен берілері. Ол сол әме бар. Білігін көрдірбетінен қатчыларыты маппы жон тоға бұлайтыр бұттырын тұғынан әпеттерін білігін бастан көрін ағығын бұ төккіттер кейі өйін қайдық сүйелер. Ол тұғынан бастан қылғы сөжеді. Потому что такой суммы у меня не было. У меня три карты не было суммы. И с их счета списалась якобы на мою карту определенная сумма денег. 101 тысяча. И я не подумала, что это что-то тут неправда. Значит, он пояснил, что это деньги поступили с их счета. Я увидела, что это другой счет. На мою карту. Я должна была снять эти деньги и опять отдать, перевести им через банкомат. Что я начала делать? 40 тысяч я успела перевести, но потом Сбербанк заблокировал мои карты, потому что, как они мне потом объяснили, сотрудники банка, пошла атака на мои счета. Они зашли в мой онлайн-банк. Я, конечно, им сама сообщила код, но я не думала, что это код для входа в онлайн-банк. Я не могла пользоваться решеткой в телефоне, посмотреть. То есть я с ними говорила по телефону, до тех пор делала, пока Сбербанк не заблокировал мои карты. Тут я поняла, что что-то тут не то, и перестала с ними общаться. Потом, после всех этих операций, я связалась со Сбербанком. Мне сказали, что заблокировали, потому что был с этого номера 909 с Билайна вход уже в мой онлайн-банк совершен. Первый раз он мне ответил по телефону, и я так подумала, что я еще должна что-то, но когда я пришла домой, посчитала по смс-кам, то вот я еще и оказалась в минусе, потеряла 53 тысячи рублей. А перечислили деньги на счета, которые указал этот мужчина, да? Да. Потом я увидела, что по смс-кам, что с моих двух, у меня еще две карты, зарплатные и пенсионные, что с одной карты мне перечислили, то есть это были мои деньги, они перечисляли с моих карт, мои же деньги. С карт, на которых были деньги, на пустую на карту. На пустую карту. И сказали, как будто бы это их деньги. Как будто бы это их, но я видела на экране счет, я видела деньги, 400 тысяч. Доверилась, потому что это приходит от номера 900 и личный кабинет онлайн Сбербанка. Взяли кредит на 100 с лишним тысяч. Вежливо, корректно, и чувствуется, что это самое, и переходил очень часто на немецкий язык. Звонки поступают на фоне того, что работа производится в банках. То есть слышны голоса клиентов банка, слышны голоса сотрудников банка. То есть это уже может говорить о подозрении, что это не банк. Они могут подключаться самостоятельно к интернету и могут вести достаточно долгую беседу от 4-6 часов, могут вести беседы до 12 часов. При этом они спрашивают последние номера цифр, но при этом уточняют, как обращаются к клиенту банка по имени, отчеству.
Эти курды вот эти тебе беги, бу Джон Хайдак, бу тюкуттер угаилары гар кирен бир биттерен, он ухат бу эмсагалаби Джон Кепсендер тен кутака тюхеме манник тюкун нехем барен көре биле исте жубиттерен урднен, тогра белере тигинен тиен кел битигер сирахтерен сүтерен кебис биттер. Итен тон манник угаига тоги кирен бир дилери килдер Хайдак бу манник өйдүрен сүтер дилери тух алгаха оңур буттери итен карчаларын сатан төнүндер дилер додиен бу итлер бу хоридок бут, он автомобильне тюкуттери бул тох устуктагай. Осенин эти булулу булалар ду эти нунан калар ду. Оны биги билигин сиһилер тыккан. Онлайн өңөндөн уруу мөкөрөттөрүн тухана селестилер отдел салайчтан намтан. Онна холобуна эдебилик ки оперуполномоченная хаңласын онда мен хаңластан бияха кыттыгалар. Небастан турун биди биди билин тибет Михаил Викторович Соусин из дела министерства эти намулугуна селестилер отдел начальнига юстиция майора. Михаил Викторович, үтөк эхенен. Үтөгене. Игорь Васильевич Трофимов из дела министерства Механгала Сулуханава Холубный Дебель отделан опер уполномоченная. Игорь Васильевич, Дмитрий Семенович Ковлюков из министерства Механгала Сулуханава Холубный и Дебель отделан опер уполномоченная. Дмитрий Тюгена. Тюгена. Отын басан тұрын талыққа, бұй әйгіліс күтігер пандемия кемегер бұманның бұрую оңыру отчаты ду, әбетер үддеті ду. Сәнен бұл кем тұқ ұрытылаға астыны? Секем ғалуды? Бұл мәрілі, жатын бігі өрім өтігір бұрый оңыр ұнтан, бігі ғылғы тәтені әтіқін ұнтан күтчаты дейі қағып, но атак бұл төкінәйін мобильный мүшеністі анығы бұрый оңыру әбілейті өже әме фиксируетін бары әте өже көстер болан әрәден де қайыпым барым. Пандемия бремете да анук пешепленилер эти таксы туралар эги арым утугар. Очогон этиндик мобильный төкүнө эн таксы турат. Таксы турат. Аа төкүнө эндер баалдар аа. Атын улустарга кайдагай? Бу пандемия камер бегилус путур буруйон урун наоборот албабыта же кап ол курдук билетан курдук кабия жол бутер пандемия камер регистрация вот нахал бата онна хамай катан кара битим бу пандемия камер информационная технология нуге машинистской качугара андра нахал бата бехе белетенер окуду бехе ванна жол бутер бу беге роем мотор андас онус машинистской жандар көстү биттер. То статистиканы көрдөккө бийге жол бутер бу 5 ай түмүгүнөн каңылыстага жолга эти 13 машинниктерге кирем бербит эмсегалайчилер үксүн профилактика кенеттен этинник машинниктер кайда кулелилерин билен турандар кирем бербиттер эме белетенер атак эмсегалай дөшөдөр бак болон хап кетаң көрдөккө этинник төкүнүнөгө кирем бербит жон үксө бээлере жыйыпбыт болоннар ордурбыт катчылара хоругор артардыгар бестигинчаттан агаяк ийим боллагана полицияга тылаака хаалбыт ийин түгөндөр онуттар эме баалар андөсүм нумуканада кас кийинетинник немана машинниктер бээлере эгелере килдере атаан катчыларын ураатаабыттыра төхөл багабыты боллор бул сотурда ата Каңылас району бир ага аста кыжа аста телефонный звонок эриен келен баан сотрудниги боларынан кепсети тардан бээтине кетер килдерен ол кыжа ас огонёрттон албындан туран 1 миллион укачытоо каалыбытын бейкамына заявление. Отон мени каңылыска кайдагай бала эмне бий бала эмне бут бир республика курдук эми бара турур бул бетер интернет мошенниктер эник албындара түгөндөрө үйүшкү турулдар ыяй токтобот колугура билигин сахаб ширин олуктактыра отторугар сайыңы же дагыгар үлөлөргө беленен хайдалар ону белене дахиден трактор ийин арас билдирмелер таксалар колугура сайт менен холура тие бияка билдер таска икити дем бар бул аспекка бияка холура мен ханалыска саха сирин октого трактор көрдөн интернет сайка кирер кине көрөр ону нтз агонюстен 225 тыгынча атылынар ден солковик атылынар ден билдерини көрөр ол билдерини көрөт кине эриен билишер күнү көтөрөт
Түйкін ұшылуеттін ол ақсалар телефонның барда денсанционный образынан ағар, ол бетер илі бәлірі көрсіветтір. Телефонның түйкін жақтар қолығынан кепсетір. Онтон ол албын атығы банкасқай данныйдарын ұйтат, передоплаты көрдіп бігі сақсирен ұлықта ұлықта. Оны ұлықта ұлықта кене албын әргер байтаран тұрақтыры ұлықтан 10 түнінші ұлықта ұлықта. Білінге Сбербан онлайн үнге. Ол бітер Сбербан онлайн телефонына бітер перевязан айтыр. Аға, басты күт әлер бұйтна. Ол кенеттен әме кене албының байын өші бі 10 түнінші көрдір. Онтан да оғандар албынатты бұтын сибәліске тақсағыдыр. Ол төкінге, оның төкінмі түржі телефонның ара-аран сибәлістен сүтер. Мұнып ол бұнан оқсай құрымның бүлбе түнінші болар. Оғандарға рақып көрдәуге. Оның көрдікті бәлді. Эти пандемиянын сетерин кадагара эбиллибит курдук кеетин хөптө бетер эти уруккаттын ник көрүнгөр балдарды. Саң көрүн бүгүтүн кири барды бетер. Эти интернет сайдыма билин сайда турур ола бетер. Эник немалар эбий туралар арагына немалар барды балдар ола бетер. Эти машинистство түтүгө үлө көрдөгүнгөр бар болар. Чепчеке атыга товардар бар болалар. Кредит нөңетігер бар болалар, ес тендер байылар, ес тәқіт, тәқіт дейлер. Чүгіз жұңғыт әчей біткен бұғарықтарын сөп, оны арағын барысынан тұтталы машиниктер. Оттын әте қолы бұрай әтен ағыр бізінде, кем Димитрис Мөнешәне пітін бұғалақ раға, профилактика кәнеттен әте керен берелер ден. Онна те дөңгө холры биле-биле билебит, ол гынан барын бебитер, терен кел битер, этөй бүтүн хүйттерен көйөбит. Ол аты туук этинне алгас бар эки. Тугус сыйга калты туттары. Кетинне тун мен ана бар сыйга туттута ген басадан туран хэрага ок болуттан. Онда үксүн машиниктер өйдүрүн сүйөлөрүн хагана жонунларын бастан эддеттен үрөпүп болаллар. Тоқ бар шоттыры, ратар қатшыларын, тоқ данайдырын, аттырын, оғыларын, қас астақтырын, тұғынан жарықтаналарын жөрдеттен үйретен кендері кітті кепсетерге мүчілеттіққа тактика апшене болыналар. Оның мүшеніктері чөбілі түрттен ақтаққа кендер боланы профессиональный психологтар дегенің. Ол өтір кендер жонуғытта көрсетелдерер, қаған бағаранар, жонуғыт сатан, эйфория ханатыр келдерін дейбі күрдік. Ол түгеніттен әте жону албыннан қатшу ғырғылыра өнна әлбі өте көрсеттер. Ото ол жон барыта, ол ата түйекіттер бір бейіндері, әтігілі бұ сақа бір жону болуықтарын өпті. Ол келдер қантын білілдері, бұл кетергелі қандығары Аласқа олырыр, бұл кені қартықты қатшылақ дейін. Келер қанттан білен үйретелер, ол информация барда қанына бар, бұл кей аты суылы саға қартықты қасқатшылаға еген барда. Келер түйкеттер бі тұттар тоқтар анималары мен ғана бар, телефонер бүт нөмірдерге балар. Бұл Сбербан онлайн үңе кей қайырды, тұттары дейін біле перевод ұмырыр, нөмірін сұрыйын бұрын, интернет үйтірлажайын. Оны бір хаққа дейін барыңын қолғыра перевод ұмырары. Көріғын оны көрдіңіне ғаразы аты соғылы тұқан келі. Ол бітер, кене аты соғылы тұға өчісті ата. Ол нөмірдерге, телефон нөмірдерге әр елдерге ғанды. Оны қабыра шайсыған аналар қолғыр ғажданскай әтір ұжы қолғыра сатыруын бан сатыруын ғанды қолғыра бейді. Оттан, осының тендік түйкеттері бұл ағыны ұстуы, оныттан бары болалар ден кеге сөз біреген әріне сөпті. Терінде Михаил Викторович бағасы туға дейлі. Оттан, түйкеттері, оттан, ете мобилен өршісі, оттан оғарар түйкеттері боларған, оттан, білінге үйіған, оттан, ұстық, ехім барамын. Тоға ден, кендер әме үксін түйкеннен түмігер қартшы разы ол жы түйкеннәу кейші отығыр барбад. Кендер әме өже білімін әқтер. Қастағаны шот арылып олар, бастығы шоттан электронды кішілі өктір ең балылар,
ололарынан килер хатчаларын араханы токторго котуралар. Үкшүнөкү арген атын регионларга баратчы бехи фиксируш болар. Антон төкөлөрүн антон бехинтон ити үлэмит инкестөлдөр. Тогодин билгин баннары кетте. Онда ичи сот оператордор кетте түкүшкө үлэхэн түмүгөрөр. Эди төкүттөр кестөлдөр болду. Билгин информационный технологияны мана кетэхин түмүгөр болду. Атанке холобрехиги бегат түбөл тагытыгер йылдын кордокка бу саха жериттен итинник нехин таксырды бетер барды терге латын региондардан келеди. Табиха мине тех марон хеп. Бу саха жерген машинисты холобра арас немалардак булар. Снятие болун шеп катчуста гана. Ол бетер биги токтоктор бу телефондорун уларталар, сотовый симкаларын уларталар. Аны мобильный ба арарларын онна мехелле. Нөмірді ұрталдыр ер. Саңа тұтатшы, нөмір тұтатшы кенеғі ұсымыз, бұл банковскай үшін бір шөдіңден операциялар оңыр мүдер болдар. Аңа ұқағар. Оны кенек көрін, еті ұсымыз нөңі қатшы ұстыншы. Оны өрін ұқтақтырым әртекім бар. Бағалыста нөмірдер кетін ұлартар бұл ақытына. Байданар кетін ұмнуман арартар кетін шүбе. Инник колбора умнар, инник вору таксалдар. Электронный снятие хатчы үпкатчы бетерей қайды. Көбдікті ана. Амбастан симканы ұрты қырет әйніне, онар арық қана дебек бұлыға де. Отретінлік түкінлері туқ мерді ғатырдылларлары? Антон, арсық тәрсеті қолуыны көтісіна, сүйбен ақсыз вору, Оно не тоа што се тема што не се дене, тој алтатон во нешто го јаде, хаи хачкати тоа делала. Антон, ити етергедире уже, ити блинки преступление ла, блинки ја уже тешки преступление го киски сентурала. Олегин, нук мера таа делала не да холон колешна. Отын эге кура баягыт бу практикаттын көрдөхөнө тенник жону отын сайтын болду. Чи ол сайблыны кидданы хевлене хаддык бу халакты кидан барагатты. Отын сайданы хим бир бастан бихи банковской кини ордербут банковс банды влегибит аны привязкалаган кытта аны кини сотовый оператордорын кытта. Тогоден хаспиди хим бир качакам сахны көстөр Аны шоттан шокка келери. Атак, үкшүн гарахандар кети электрондай билинге аныгы токторга барып түгөндөр гарахандарда калат. Но онтон бастан хим бир харазы качордор бу чондорго антачы билети шоттарын блокировкалыларга, аны блокировкалыларга кине хазы же белерге баннерге эмес эвлени хорюктарын нада. Отон бу уруу түкүн нэм болду. Итинник түгендер келлерден хатчыларын төннөрү төһө устугуй онна барта төннөр дукдык бу хатчылары. Антон түгүн түгүнөр чондордун кинлери болох бутна тохолуунай эпидемиска тадылганлар суд решениетине оңолубут корунёлор антон төннөрлөр болду. Атак Буллах бутна ха. Адак үшін банковскі тоқтырынан эпитинске баннер ларчылар хуа. Тоғден манны көдіқтіріне, түкінен түкіндері көдіқтіріне, бұл бігі әмсіғалячылы бұл бейлері керен беріне, бейлері тоқтырын, данайдарын әтен кәхәлері түкіні жонырға. Араханы персоналі, персоналі, да, олин персоналі, олин баннер үшін персоналі данайдарын бейлері әтен бейлбіт жонырға. Индик тендерүүнү үчүн упатта. Олин эмсаны ачылар бит эти бир жомот сергебит белер сарахта колуктурунада. Индик түгөнгө. Хото эриен бара колору мен бан үлө хетебин ден кени ыйтар боллагана апын собун эти хоктакпын да болчугуна. А антотун бан сутурунега тарах мен эти хмарым бан сутуруттар ханда бир эриен жондорго персоналдын адамдарын упатта. Ханны келер шоттарын, ханны бан банковской карталарын нөмірдерін. Ити даже банковскі картаға білден тұрын кәнетігер үш сыпыралақ боларды. Любовик картаға. Ити сыпыраны кемді білі оқтақ. Ити сыпыраны қағайынары білі оқтақ. Банды білі оқтақ. Банды білі оқтақ. Тоғаден операция болу керовкілі болақтарыны
Любой банк сотрудника окода и пахандана. Кинешкатер миллион отыттюттюнча кохипта. Ол күнге оллағана кинеха беттен кихе тухулан аттаққа бан сотрудника әріппіта. Онна кинеха оллағана ән банкаскай ол шоқыттан, то есть ол кинешкаттан урына атар қатчығар, машиниктар қатчығын уранар әлдерден арабыннан ол оғынеру ағастақ кейіне үксатаннар түрген оңыстық баңғат ие ғосшеннер даже такси ағастылар ол ағастақ кейіға ағастақ кейіға ол такси ағастаннар үші таксидің төлемнер ол үшбір баң деленіне баңғар бәтер офиер кәлін бәті ол түліпеуіннен көрсетін туран ол күнешкадыттан 2-500 түтігіншіні атынатын шоттарға ұйтатылам жәр. Онына ұйтаталам ұран сүсіңірдігі істіп әтім. Ол баңы тиен, баң үліхеті көрін ұрдығын ол шоттың ұстырды. Аха. Ол баңы тиен бәйті, лишна оғаннер ол бәйті күнешкадыттан мен бұл 1 миллион қатшығын ұстамын бұл 2 атын арас банқасқа шоттарға перевод тұқпынады дейін. Ол баң үліхетер, ол инниктен ол баң үліхетінің қатшы перуаттатан бер. Отонды баң үліхеті сәрібетті қайдақтығаны бұ, кемінің әрек әпсеті хиджан өссе бей ол қатшытын ұстанысын шыт көгір. Ол ұнып түгенген баң үліхеті ме бұрыдақ болан тақсыр бұл бұдақты өтші түгір? Онтын, ол ұны бе еті жылатынан күшкөлілі баңы кереніне түліпөнің хебер ұқтан бігер, онына кенешкатын паспорын тұтану баң қасытыр керен қатшытын ұстар болға де. Сәтесінің баң сотрудника түліпөнінен көсеті әжірден көрбіт, кені олағына ағастақи келен көмек өрді өбітін істен ол кені қадаржы көмілігін тұрану 2 нараш жұтынан 500 түтеншіні ұқатшынылан бір ұқаттан бігер. Мен маңы чол кәйдіқпін бағару бұны. Хеге әттігі тетем бәрі кетін қалды. Қалы бұра Джон бәйті қатчыларын ұсталар деті бітті. Бұл ғажыды ұйдіқті әтімет ол кетін қалды әті. Арал жиы болды. Чәйтімді төнден кәлек біт. Онтың бұл кеге интернетінен ұсының бұл түйекіндәйін сайда нехерден кеге әтен сөпті. Кәңа нехерді. Әбетер барты бірді. Үкемерер ер, қатчығын ұғу қая ден болырды. Үкші түгіннен тұқтары, мен марынған соғыстар, наға олатшы хағаттанғыз қосуғы тұқыдылары, ағая қоғыз өтін бұл атандар ұйындар әтектен әріп болу дейінің, тұғаден үкшін бан үліеттері біткен атынанлар әрелді. Әе қатчығытын орын әрелді. Ол ең бұл қатчығыт орбаттарығар араханы. Например, даже ол 900 кодук номері ең тұттанлар әтелдер бұқ кәлбік коды бағасты әтін, бәе жоған әхе шоқ кодын бұлгер оқылық бүкелді. Оны ол жонлар қатшыларын ордармаралар, баны үлхәтіптен атында түйкіндерге қыжықтанынлар, белінің данайдарын, кодтарын әтін берелді. Даже біліңе үші тоқ дендер балды. Баны үлхәттері біткен барындар приложение скачу деталлар, Play Market нүйге. Например, бір приложение нанты үкшін бәе қайыр үмітті қайды өткен, Viewer деген приложение бар, оны скачу деталлар. Бұл приложение телефонын қағанда қатшы орылу ат дендер әтендер, оны скачу деталлар. Ол скачу деген түмігі, ол айылы бұл қақырдарынан дей қағып нүшілі. Ол арайылы программы ұлан беті, шоққа бар қатшыны, банқысқа қарта бар қатшыны беті ұлан, автоматически ұлан оран кәйір. Түгіттір ұжы қайдан негелдер. Кенлер даже еті Плеймаркетке даған қанда дағаны приложениялары айылы. Әбі әді әйінері отақ.
Ага, ты вон джой дэн кэлдэм сэп. Холубры эмсэгалэйлэр, эмсэгалэйбит кихэм, эти холубры хорого были тэннюбэт болон сэп тиэтэгэд, аны хорого чоуэл бутэрэн кэнтэн тэннэр. Отчутугар буланы кэне тухамэ торос хоуту сүгэр да бу кэннэттэн. Эби холубра сутта хэн сэп, адвокатта хэн сэп, олон нукэгэн кэне тухамэ торос хоуталар да эмсэгалэйбит кихэ. Эмсэгалэйбит кихэ бу тэкэн... Түкін нәйіп кейі көстердіген ел сұттаған ұнтын оңғылы бұт қонын мүтін кенері үлір қақтақ. Ол адвокат үлетін еңін ұжы ғыржданскен порядк үнтін әме сұт тұспа әме ғыржданскен порядке еқі. Жылы ұнтын ұнық сұққа берін әме үлін түшеп. Атак қолуыны жылы еңнен кене бастан оңғылы бұт қорым мүтінділа. Ұнтын ұжы ол адвокат үлетін еңін тұспа юридический консультация үлетін ұжы тұспа әме ғыржданскен порядке сұттаған ұлын сұ Ол ата бан үләттер обсыянан ол қатчығы борын үрілдер, қатчығын маннық шөккі көхөр дейін қанды әрбеттер? О, жіне бан үләттері ұнық әрбеттер. Даже әрие бұлық тоқтарынан, әрие бан тоқтарынан біліңе анығы туынан кенлер бейлері бұ арбық банкыск операция болар дейінлер көрінлер временный блокировка дейін оңыралылар. Бұл қатан қатшытын бан үлетті белі, бұл кейі қатшытын беті қатан туғамақ болар. Оны көтін кені жіннақ офиске тиен тоғып қатшыты бұл көріп қоламатын біленері барын туғаныншы. Ата бұл әнді қатшығын орын әрелер бұл көріп қалығы қайын данығын әттенлер бан үлеттір әрбеттір ұндыққа. Әхегі бәліп түбәл тағатеттен бұл өкіттері бұл түгенге бар дейін әппекітті? Олата түкіттер көстелілер. Наман, не будет аллергии, как он это и ты будет на сахналер, не метеллер, минханавр банули хеттерек от тегастахтер, народ наман на кредит лдидис бангат и декагитацилан бабола лардиллер. Ола текиллер, бейлерин баннер, холубра, и ты эпипикурду шокетан шоку, как он девекке, бейлерин, унгелерин, кепсендер, рехтерин, сопладе, да? Оно болон сөпті. Оно болон сөпті. Білігі формацияны ұларға ұтай чәпчеке де ғанайлын. Өмінтәрі теплый маркет нүңі ең раз приложениялар балар. Определение номера ден бар, кем атын солын көріктерін сөп. Раз нема барды бар, білігі жонлар интернет сетімегер бәлерін информацияларын бәлері ұғалар. Ұқа интернетке. Ола бетер, эти социальные сеттерге, Инстаграм, ВКонтакте болуын, холубура бәлерін, аттарын, столларын, онына ұялдар. Оны тағынан кейін жанына мен сынавыр оларды. Ол не обязательно, ол сотрудник бана ол кеме қары бері олар өдем ол бадақ. Мен ғанаварын информацияны любой туғынан, неманан ұлыққа әпкені бүлінге үйеға. 900 тен-тен звонок келен сөп тоден. Он твой будет машинитер был, кто не пьет, ветер баннер он не медет. Ты бан, бери ветер быть нам бан, бетон официальный номер волны. Все, а на втором было на нагальбах и тилергабу. Мен уолум карточка тетан хочу уступуттар, оно хайдах бельсека себе сбер бан танден. Бахалста бахарен бирингаре, мен к джазки хейтабан. Эти оттеди түйін приложения ден, онны күстубуттар ден тюхурер. Детугу сөбелегі тейтегі жағыз кейқа. Бастатан тұрған, кене маңны күстубут туғынан уведомлене тұтар түгенегер. Кене телефон нүңі бұғарсы баққа ата. Чугас тұрар офис, бан офиге гартиен бұғарсы рордық деген дейін. Специалистке елі маңны күбрашайсығынан. Тоғы детергер, эти же хочу уступтар ден түйкіттер, әтектерін шептер. Бұғандық қатшы бұғылды ғыт қаябыт. СМС код әттебі құрдық, әнек арас неманы тұтталар. Әліген, любой әнек совершенной операцияларға чүгістір бан офистерігер абаршайсын әркет. Ота машинеге рибит нөмерінен тұта білбаттар дөден ұйталар. Әте күрді құлығыра әрідді, Кене тұта мен бұл түйкіттер әриелер дейін білдіғіне, онына тұта әриен білек қой әпті? Не, мүшініктер, қағын бағыра, нағал бәқ түліпен өмірді әқ болалар,
билеген барын билеген көрдік сим картаны атылығы тоқта ғырқаны оқ, кем бағара атынан лыққа әп, атыды оқы лыққа әп. Оның хим бір ұлқан үлігәннеттен, ете нөмірдіріттен, бастан үлі барар қаған бағара әнік нөмірдіріттен әкереті төкіттірі. Оны саты өстеріні ол банқызға шөттірі таққан бір шөттен бір шөкі көттіралар. Эти же киви кошелек полон, эти же pay payment тем полон. Онна еще тухтар бар болашылар. Мин районмар бұғатырда ата бир әдіркен кызға смс сообщение кәлбіде, білбәт нөмірттен. Вы выиграли миллион рублей, просим перейти по ссылке, чтобы получить ваш выигрыш тен. Ол сені неке қанды келмей қана дейін бітті? Неге СМС-тары қағандар емыққан ады, ол СМС-ы егер болағына интернет сетімер керер сайт ссылқа тұрылығы жар. Ол ссылқаны ол кіз баттан беспетігер телефонығар ұзбой берін бер. Ұзбой берін бер, арықсан қағалар сағаты өстеуінна, онтон через некоторое время дейрінна қасыры береме оламан түліпеуінің қолбау бұтығар ол банкасқай картышқаты әрхіппіт қатшыда барыта қоқ болан табыт. Бігі ол үтімігінен үлігін көрбіппіт ол үтінек СМС-тарға оланы әтіргелі нүчілеттіға хакердар үппіт вирустары ден атты бұт. Троянский вирус дейбіт. Ол түліпеуін әлетар, түліпеуін бойын ұтар. Ачо, сен әйтенік келбетейген барытын жаңғы көнерің білей қолуыра сөбелен әтір болдаққа әйтенік қаныңыр сылқанның кейірін қатшыны төлі әбетер туық әрі шөкіттен қатшығын ұстанған онны тейір болдақтарына әтір әйбәт ұрдық әбет және де қойапылады? Қысабат ғыламная бастадан тұрған қысамы қырынады, серіқтәк болу қырынады. Бұғарыны ұларға, көміктен бұғарыны ұларға әрен білсен. Чүгіз жонларда құт, еге аймақтарда құт, әдір оғыларда құт, кенерге әрен білсен. Бұ маннық-маннық түбәлті болға, мен бұ маннық балығын ақындақ туғы ғына бұны еді. Білген құлып бұра, бұры телефонна құлар олып, бұры білсен әрен ұйытлығын. Еге қаған бағар, кеге үксан Главное, их саман. Хочу субтитры, койтан баран Сбербанга, обращайся к неху хэбду, бихиге деревнага олору бутяны талдар. Койтан... Тут Сбербанга хембир, у тюкінем, там уру бобын кеттен, басан туран Сбербанга хембир, обращайся к неху лаққат. Ол, кенне Сбербаннар заявление хорем брать им бир, чун тукне хам бау коллагане из жоло органдаргар общаясь кане боллахат бира. Сэр, дэ бүгүн биги бири битигер кытты бүкытыгар хас бидигитер махтана бут механах паралус тухалах этилер эттигер кырдык оттон биги барысыдык эттак битине ити телепентен келбите итегебекке баста онтон самый главный эксабакка баһарынан чөдүк токуйдан барын бидди баһарын ханады деген болуп булады. Одан эхе махтана бут үлөгө терс тигилери онтон бу мандык түгеннер түргенлик булуларыгар онна мандык түген таксыбатыр барып. Бұл манна түмікке теметес бірбан салалықта тәтерінден бұйыл дүйдірдінен 1 миллион 300 тігін чаттан тақсы телепионнен төкіннен туғынан үңсі кербіт әвет, өскөтін әйқа білбәт нөмірдергетіттен әрген баңыз шөтін ұйтыр болақтырына. Сбербан сайтыр керен бірбет келір күқтан ұйыт. Онына ваша безопасностен әрзел бар болла, әйқа әрге телепион нөмірін онына оған бірбәт кетігер сүбелелер.